ia ole fu va tasi me se tasi o alo pese o le tanto o tro ia wa leva na tanto mafuta i fo i tonu o ni usila nei ia le nganga fia ma le nganga fa lo fa talo fa to va antu pa ia ma malo sof fa talo fa to le sunga ia fa pa o ia kopo le o mafuta me le nei va ngoles ma lo le soi fua la sunga le wa ia ma lo fo le tangwanta ia so fo manu ia la sunga le lo ngafa mare no fo le va ngole uli e mese ia le fa fonga ta po il ta tu ia o lo fa pena no tu me panga wala lo fa iwa wala tam fa na ul ta tu ul fi am ngal wenga fa ta lo fa tu la sunga so manu ta lo fa lava ja o le tanto tau fa fa ta lo fa lava le fa ma lo le on sai ma lo le tawanta ya masalo pe wan wa po tolu ma sina tolu wa ile ta fe lo e fo ilunga pe mo nganu ngalo le ya ma le lo e o que makua que ele fo makua fe o no ai ke panku o le ai ngalo angi me ya kai ai ma lo le fa malo si me le divine o le so ile tanto polo kalame ya antono na wa e silafia ya le tulanga fo e pe o ni ai le toma fainga fo ile le ina i silafia samo ia le tale ni e pe ona fa manu ia ina ile sunga ia manisi fo tamali malo pese o le tanto want to do fai o e mantua te mua na e a matai ona e pese ma e fa peani masalo wa ona tale ni le o le pese ma le tusi pese se manu fa taia mo fa sit se manu mo le silafia fo il tatu tunu o so fi pele on le ivas fu mo le valu ivas fu mo le iva nga le luafi tau sanga na le tolu tau sanga no o mi fi pele o sampino tatu tunu pe tai ane wole o fa tasi futia ma umeli ia no uma lola le temi wa tau ro me fi pele le luafi tau sanga ia uma fa fauro wa le si temi wa mai maule le fi pele o le temi wa o loa ya o le fa no to fo le fi pele o ma fo faulo si la sanga la anga ia wa fo la le wa pasi ma maule a onga wa le ko e fai ko ya lu ko le a onga o pasi la onga ko pulang o ma fo faulo si me o ke ko ma fo fai ya ki nga e lo uia o langa ya se manu a tono ro fa fonga mai ni so tu o tu kuma mai el tatu tunu na ma tu ma futa fa tasi na vai te ki nganga o le lo se pesi e o alu fai si tasi fo ina o tama o tato o tunu o silafia o tato tunu i me ta o fa ili e sunga ya le poi le sa ya faia le kalapuna o le ta o sa mekutasi ya sola kalapuna o le tamba le motu sa i tai mtau i ngalo le loa se mea o alu fa le posupale le Europes pe vai ya so a kwa e ngal pese ngal se laukala ele se tongi le pauale o le pongi a mai le poia kai ia ngaru anu wa le ia la ka pese il fa iliale ia pe nganga si mai dunga la ka kongi mo la ka se lauli masfur mo la ka lu se la a ke le aka ka ngaro ya so mo o lu se la sa ka ka ngava ke ile lua fela le te tal no tuai se man peila o le mafu anga ton wale na o lo na fo ile le wo le ese a onga ya wo le ese fai ungo le a onga o le ese fai ungo fai peli o manatu lo tu sa we fai si me fa onga ile talen fa onga ile ola ia la to ya o sa lo uno mare mai pesse lo mo tama lo to sanga na e duafi e tu sa mal fa sili se man lua feanga i le lua fe lua fa. O le asa moli mau to tono le nei mau tau sanga tanu ona e amata ia ma e pese voi ali i afa. Tai se manu ele se me fengo fi Mari. matua le fengo fi
o le tele o tala tangata e whaamu ia mai i atea uwhe mai mana i oro siufu. Ole vat ia le ri ole me tauna maho fau e le whaingo fia pesi. E langa ole e sau mai tutongu i tātou i o tātou whonga si tulo whafo. E la langona e walu le wa luas fuma 5 tau sang. A luas fuma le wha tau sanga o whaia le mea musika. Ai ua o manatua i ai e leo se me vai maulalo istangata i le istangata. Wai e mo ian musika. Ia o le tele o tātou ma fau le apea amu ia stamala e pise le ai. Le se mea whai ngofi. Ai le ngata fo i leo. Ia o le tau ma fau inga o whatunga ma pese e tu whatase wano malo tātou tunu se man. Alo no winga i le whaingo fie le tāleni o le pese ma le whantuina ma le tusio. O pese, o ani tūlanga le lei. Ia poni vaenga fo i e na pito siri o na mawailo fia. I to tonu o le nei luas fulu whātau sanga. Mai lau tāleni pese. O se tū le lei lea. O le mawai o se awanoa e alua i e ta whao. E le ngata i lea. A o le tamo whai fo i practice laka wha i fo i le awa te mone mauseo man. E sel tangata e pese tono le studio. E sel ngaka le live. Ma liera. O le tangata le live. E se fo i lana quality o lana wha i se tulo. O le ngaka fo i lana. Ngake i roa le leia le high note ma le low note o le pese. Ai wha longo na ko kere lau pese rei i ka mai ki fou mai. Ie peo na mai tawina atu se teimere mima. Ia e pese mai. Ia ua le maua le pese rei sau tonu o le studio. Ona o tūlanga na o le mea tau ona whai. E tau a ona practice le leo i taimi umo le o langa. Ai mai se ai. E le wha pia nga o le kaimi e usu le pese. A taimi fo ile le waka halu whai aka whi au. Whai aka whi au ka halu kwa le amu ngā popo. Whai masaka amu ngā popo. Whanongo mai ka kala e pese a kumasa wande kula ua. O le nei ta ua le se singa o le pese live ma le pese fo ile le pu e le studio. Ia atono le te tau maua tu fo ile le o le pe i wha moe nisi o le au pese i masini e te wina le leo a whai. O le sa o le o lau sauno. Ia, sa o le leia. E ele tangata e sau e pese na te wha moe te tono o le masini na te tono o le recording. Ai e na te te wina. Ai wha fonga le leia le tangata ai live. Peila o le talenge ato ale tevu. Ia. O le na tangata uwa ai ai le tupu mai. Afu ino mori maua i ale usu o tangata. O tangata fo ina na o mai e ila ka ia usu. O le sunga ia e kiri. Ia wai pei o ka ai pu e live CD e ngawai kai. Ia mo kam whai ia maua. Ia o le siwa e ka ua ila ka ia fo isa wari. Pe o whai aku kai mua whango. E le i whaingo fie. O ngā tūlanga ia ki ma o fu mafukanga ma le uso fu makua ia famu ngā o fai langi langa fora. E tele a e le mana o le uso ia famu ngā ave se iwa pasenge i luma mo ka ngaka. Mari. E manga o ave se lau pasenge. Me fu langa a whaalongo mai wa pa uruane leo. Oka. Pe o le angin makangile la ka whaalongo a kuri sau o le ika o so pea pa uruane pa leo. Ia wa alu anga wai ke wa kupufu. Ia wa kailo le se ma le lei ma le anga o le o te ngia i na wai te mi i le se ma pa uru o le leo se man. Lele. Wa le fionga ia famuina ia po le sunga fo ia lale va tu le pa i o swafo fa i langi le fola. La ese te le o se ngā luenga le fionga ia fo mui
na whai lau tāle ni lea ma lea tina enga tono ni e tono ua wha. Whaftai seo manu o tu sol whafsit. Ai, ea fo i. E le i la titi ngaluanga le uso na whaia. O se ngaluanga sa whai maloi mata e mese i o le ita i stein. E mau ele la ngona o le situation ma fo fau. Ona whapea ata ita ia e a kens le uso ia ka ika. Ele loa ele ai. Pela o mea na pia no whamutala i. Ele i la titi se ngaluanga na whai le uso. Tam whai e whale le leo. Ia ma whasao sao le uso. Pea no whamutala i na se manu e se ale uso sao e kangore pu e lo le maiki. Mau wale le maiki le sipo le leo. Pela o si tangata e toa te lele tate mita wina e sauro i lunga le maiki e a sipo le leo al se ngalu wenga fitanga whaere uso. I nga whaeweitei. Ia. Ole taulongolongo fau tua. Ia ma le tele o nisi mea le leina whaere uso te mua mafuta. O le a se misia o ia le lua mafutanga. Ia male, whai mea fantasia i fo i male fionga ia fo mui. Ona wa amia le tuava. Whaftaia se manu. Ale memombo. Ele ngalo le uso. Ele mwhai ona ngalo i tonu se aso po se masina po se tausanga le uso. O na manatu e tuule tale ni le uso e o e whai. E peitai na o te wala aule tua le uso. I lau ina na ulangona iwo koe kurunga koe whaitale ni pe ona au mai le uso tale ni a ai ore misia le uso. Pe ona whai atu se mani. Ele i lopo anta usanga e ngalo ele nei uso malanga na ngalo ngale le ina whai le uolang. Lele, malo wha tai. Pamatei fia ni wha ili na e tāntama e pese a ia o mail te mine ia whai ua wha lele ia tili ai peala u tamu whainga le tale ni o la musika. O le wha ili mua na no pese i te mina o le wha ili le tama le motu. O ia ilwa i te mina. Tu so o mai ai le wha ili se matu nu usata o le tasi ai afi. O le wha ili fo i se tasi fo i tamani i le tatu tunu ule ua whiwhi au nitei. Unga ia pisma. O le so o mai ai me wha ili e sunga ia iupa i walu. Samo mataras. Ia o se tasi fo i no tamani i wale fo i no matu ngā lulue. O le sunga ia iupa i walu. O le wha ili e tamani mauna so o mai ai. Se so na o mai alea i na ua whaier mato ngaruenga o mino le whaili lea mato o le watofu. Ia, mi mato mai e roi New Zealand nei. I le lua afe ma lima. Ia reo mai ngalana i New Zealand o mai e ia. Ia, ma lave so le upenga i nei New Zealand. Ia lewa manuia i fo le ola ngai i nei New Zealand. Ia o fosau fo i nei New Zealand. E tele foi fa ili na o pese foi na vai tem pe no saolo ele sunga ya pa o si male la o so pen ia sa o so ani foi na vai tem ia male tele o nisio fa ili tua o le male tua pe ele mount malaka ia o le mauta pen ia o apio we sa ele na vai tem o le makwa kele Lele. E o mai la il fa ili le fantastic. Ia au la si fa ili el na le ngata i nei lo fitale ngā suma. Lele, malo wha tai. Lea la wai aluala o ia a matana pu e a ue a pisi.
Le se senga o le me foi le o le tau ma fai e wha tau le CD e maua i se tupe o le. O le mele na tau e fai e le ngā, o le na fai e le ngā luenga o le pu e ma le keeping o le CD. Ia e wha anonga koe le si kula le u wha kawar kākai le ni maka la pe kule ia kua ia wha pe ngai le se tupe. Wha tusa i le nei vai tau. Bua a mantau na tau maua sau se le ni. Ia po o le mea ngai kau fio loro le mea ngā ua iai. I le teknolosi wha ni o ne pōwha. Aftai ase man. O se mea sili ona tā ua le nei vai taimi. I le whafonga fo el tātou tunu mana tapua i. I whatunga o lo release tulunga le YouTube channel. Pe or mea na amata mai ai. Na amata mai ai le CD. Tau whai tu whatasi pe se furu ma le lua pe moa te fo. Tono na CD. O lau fo ia market. O te le alu e ave CD. O ke alu au e whakaula o CD e moa mai sa kupi. Awa o se upo le wha moe ave le skangaka. Kalo, waka whiroa i mara ka kupe kau sa ufo. Pe ke lua whiroa i mara kupe kau sanga fwoi lele o a pipa whamai e le skoi. Pe tu lagal na se umanu. Ole e sa o e lofu taling no sa unuanga. E umanginga nga kipi aku le CD. Nga kasi o le asok whalong aku. Wa au ki mele ki CD le skangaka. Au ki mele CD le. A ola ka CD la o kipi me se wa nga fa ko ka di makala. Ila me mana ia le wo ia nei vai te. Wa fai era ka pese kasi upload lunga le YouTube. Ia nga como fongo fuana ia ko uru mai sengi la. Yo. Pero ma nga ia nga la wo ia. Ai mai le na pese ta se manu se va me fa fonga samu. A whape matango whiela ta pese whapate te inga o le e hiti la kausunga le pese. Mai o tia eni la ngono tangata e la ta pese. E mua la ka hawheka la le masinga. Me hai. Mua la ka iyo, e kupenga ke mua le masinga. Ia, a ka whikara iei. O se wha manu ianga lea mua le YouTube. Ne pa kinkolosi ni vai kai i me fo ia wa ia i kele fo ia le ko inga platform fai onga upload ia pc ma falo longo ile tunu Madi pere la ngona na ole le vai tai mi total fo ia ni ia wa ma ngai ia wa le ko iskinga inga pe se e lava ke mi o ka ko kinga inga fa city e kasira se o ki e ki pe iskanga e pe on me no vai te mi nei ya o upload ai runga e ka mo fai e ko ko kasima ia ngai sing malo fa tai fa ia ele tolunga ina le tanto filo inga le ia wo o la sa fo tuanga ialo matama fa na wala tulu i le wha le linga lava o le tūlanga leo le musika, ai me se lava le pese live, e ese mai le pese i tono le studio fo i le, e wai, e te longo fia le tangata musika, nan te sila fia le leia, le ese o le leo le tangata fo i le makua ma naia, e ma le leo le tangata fo i le makua ki ngā inga al masingi e teutek, la sfutuanga mo tupulanga la lo vau o le tunu ul tale ni o musika. Taisi o man, o se avanoa matongo fi fa tai fo le ofisa man ono le avanoa matongo fi mo le avanoa fa au o mo fai ona watu fo se sao wai mo ia runga le Facebook ia ele tali ina fo e ni sila tatu alalo i le tale no musika mo me fo ile na se man o te tango ai o ia e tinga le feito tangata e te au ila uhalu ngale fai o le share o pese tangata o se unga luenga na fai o te loa e ta o tuai na i uso mo atu fa fine o Samoa o lo fa na to mana o if ati ya e miltaren awone no fo ai lo talen ni wa pia mai lunga le lunga i ia te mo fai lo e fa tinu
ma ia nau e fai fa'alelei ma o e va'aini fa'aili oe e usu ma pepese ai ina ia fa'atupula'ia le lagona o le fia pese ia peia ona sa fa'apea e noga so'u taleni lea ae ina ua alualuā ua lelei la usu fa'apea lo'o ia e leai o la'u fo'i ia fa'alogo i lo'u leo e le sekagaka e le o a'u e lelei sa'u leo seumana Mali. e le o sekagaka e lelesi e leo ai ona o lo fa'alogo i le feedback al tele tagata faamaita tele magai o ia pei lao inā e akili ai go kakago e fai le taleni ia aua nei o te fa'apalapala le taleni ua e aka fa'apalapala foi le kali ia ua na o e silafia le i'uga gaka e fa'apalapala le kaligi pei fa'alausuga Mali. o le tua ai foi lausuga e ua e fa'apalapala e lau kaligi lea ua le kaugu'u ai lau o lo fa'amoemoe a tele Mano whaatai ia velo tangata whatau wa mole tuelenga whaatui tele. Ia ua maua le ria vanoa tātou te whaaswai i le tāleni fo e pe ona fo i antu le tua. Ia o nā o lo whaawau o na whao ngai na pea. E le ngata mo oe lava i eilo fia i le tāleni o le musika. Ia o le nā fo ua i ma le suinga ua maua antu ai ma sina whaasili. Ia po sina whaamurianga e ala mai teknolosi whaani ona po. Ea tau nei e whaamaruia pēr le tua i lau sunga whapefo ia le whaletua ia male ainga. A wale anga i antu i le whai unga o le nei tau sanga i au mai e sofi ngalo mulmuli. Mo le tāpua i ngā Samoa le whaafonga mai mo mai le nei au. Ia ngatu se manu e whaftai se tulofo i pa i o ni se suafo. Pa suafo ina i e O ia. Ia o te manatu Samoa le tunu pele. Ia o ni tale ni ele fai fo i moa ele ngata e te a e la uso e into fa fine e lato ele leine lato leo fa man rosse tam fai a to mana o ni pese e fia uso ai o tala noa mai o le sina fa man yanga e lo to so man ele fa pe e watu pese na tongi le ai o la unga luenga o le se atu fa noa e te alu o nai e tale ni le tatu tunu a nei va enga le fefse man moli le nganga fakta tele le io le o malu kule ngal le tio Samoa o no le mana ia fo i tau tunu le unanga Tai. e o le lua le tasile lua ia manoa tatu te fsanga i du mo pena failangi mo pe ngol ngalo le o no la auto fo i manatu mai i tau tunu le unanga ai faamanu le tua i fuafuaga uma lava ae ou te momoli o lo fa'agai e le mavae le tatou ua tunu ia e le gata fo'i lea ia se'u tamafefe'a ia o lou fa'afogafoga mai lelei vaega le ou e le suga ia pasta reverend service falani ia ma se matutina e fa'atamali'i ia le gata i lea ia so to'olua o lou fa'afogologo mai o le falipisupu ia mai se ia o le uso ia sauaso mai ava ia pe foi le sunga ia kafu king kafu ia se uso ia eti ia fluent sua ia male pela production ia se tasile o uso lo manga lu fatasini wete ia walta tu fatasi no musika ia le vai tau ole tau fo se fonga ai mo le foi lo fa anga lo fatalenga se man Tai. fa tele a mo le ia no fa au ia mese ia le fafunga anga mo tapo ingal Samoa le tunu pe ia so fo ia ni temi man ia o fonga le o Malo whaatai. Le rawa sila mio le tātou o tiro o le tautua le sunga ia whaipa ua ia kopo vandu pa i o suafa ia e pe ona e whaafonga ma e mai mō mai ai i le ni vaenga o le fiafi e te maua i lunga o lana YouTube channel ia le tele o ana whaatunga i le ni vai tau.